Ezra a lian 3. Pasian biakna a kiomsak kikna. A kha sagihna hong cin ciangin Israel mite amau khuapi ciatah teng khin uh ahih manin khe khat khai bangin Jerusalem ah hong kituah diam uh hi. Tua ciangin Jehozadak tapa Jeshua le a siampipihte le Shealtiel tapa Zerubbabel le a behte hong kipan uh a, Pasian mi Moses thukham sungah a kigelh bangin meihal biaknate piak nadingin Israel Pasian biakna tau a bawl uh hi. Amaute in tua gama midang a tengte kihta uh ahih manin a mun lui mahah biakna tau phut pahin zing le nitak simin Topa tungah meihal biakna a pia uh hi. Tua ciangin amaute in a kikipsaksa bangin bukpawi bawl uh a, nisimin zat dingin a kisehsa zah bangin meihal biakna nisimin a pia uh hi. Tua ciangin hihte banah a tawntunga meihal biakna, kha detsima biakna le Topa pawi a kisehsa hun khempeuh le Topa tungah amau ut thu tawh a pia mite khempeuh biaknate zong a pia uh hi. Topa biakinnpi a bul a kiphuh nai loh hangin a kha sagihna a ni masa ni a kipanin amaute in Topa tungah meihal biaknate piak ding kipan uh hi. Tua hi a, amaute in suangsekte le khutsiamte tungah sum pia uh a, Persia kumpi Cyrus tung panin a thungahna bangun Lebanon mualtung gam panin tuipi gei Joppa khua-ah tamtak singte a hong puaksuk ding Sidon khua mite le Tyre khua mite tungah zong annek tuidawn le sathau a pia uh hi. Biakinn lamkik kipan. Amaute Jerusalem khua-a Pasian biakinn ah a hong ciah kik uh a kum nihna, tua kum a kha nihna sungin Shealtiel tapa Zerubbabel le Jozadak tapa Jeshua nasep kipan uh a, Israel mipihte, siampite, Levi mite le salsuahna panin Jerusalem ah a hong ciah kik mite khempeuh in zong a huh uh hi. Amaute in Levi mite kum 20 panin a tungsiah peuhmah Topa biakinn sungah biakna nasepte a van dingin a seh uh hi. Jeshua a tapate le a behte tawh le Hodaviah te beh Kadmiel le a tate in Henadad tapate le Levi mi a tapate uh le a behte uh tawh Pasian biakinn ah nasemte tungah ukna tavuan a lakhawm uh hi. Inn lamte in Topa biakinn a bul a phuh uh ciangin Israel kumpipa David in a gelkholhsa bangin Topa a phat dingin siampite in a puan uh silhin pengkul tawh Asaph tapa Levi mite daltuah tawh a panmun ding uh ah hong pang uh hi. Tua ciangin amaute in Topa phatna le lungdam kohna a kidawngin sa uh a, Topa hoih hi. Bang hang hiam cihleh Israelte hong itna kip tawntung hi, a ci uh hi. Topa biakinn bulpi kiphut khin ahih manin mi khempeuh in nakpi takin Topa phat uh hi. Midang tampi lungdamin a aw neih zah un a kiko uh hangin a biakinn masa a mu ngeisa siampite, Levi mite le innkuan lutang midang tampite in hih biakinn bulpi a kiphuh a muh uh ciangin kapin a thum uh hi. Mite nakpi takin kiko ahih manin lungdamna awging le kahna le thumna awgingte mite in khen thei lo uh hi. Gamlapi pek panin tua awgingte a kiza hi.